Яр ёрос администрацилэн юрт дораз люкаськизы азьвыл йӧскалык политикая элькун министрез Владимир Завалинэз тодӥсьёс. Вуизы татысь, ёросысь, озьы ик Ижкарысь куноос. Яр каргуртысь Валентина Дементьева туспуктэмъёссэ но ваем. Завалинэн егит дырысенымы ӵош ужам, шуэ. Со райкомлэн нырысетӥ секретарез, нош ачиз Валентина комсомол огазеяськонлэн секретарез. Котькытчы со пыриськылӥз, ноку но со ӧз отказтылы, та вераськон зэк начальник, мон сое уг кары. А со лыктылӥз, вералэ вань: «Владимир Николаевич, милям туннэ, марым, Дед Морозмы ӧвӧл, уд-а Дед Морозэн улэ?» — шуса. Дед Мороз но со милям сыӵе вылӥз. Сэре милям агитбригадамы «Молодости» вал. Отчы но со пыриськылӥз. Тань таӵе фотографиосыз вань, сыӵе со отын егит, тань таиз тань. Туннэ ёрос администрацилэн юртаз Владимир Завалинлы сӥзем мемориал пул усьто. Таӵе уж элькунамы мытэмын «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн кичӧлтэмезъя. Тодмо но дано кунмуртъёсмес буре ваён вылысь. Мед тодозы, милям вань сыӵе адями шуса, Владимир Николаевич Завалин со вал нырысетӥез милям адямимы, кудӥз потӥз министерствоен национальной политикая. Со милемлы но юрттӥз, калыклы но туж трос лэсьтӥз, и милям мылкыдмы вал солы, сое тодазы мед возёзы шуса, медам вунэтэ шуса. Владимир Завалин Яр ёрос тӧро луыса ужаз 1998-тӥысен 2001-тӥ арозь. Татысь кошкиз Ижкаре. Сое йӧскалык политикая министре юнматӥзы. 2001-тӥысен 2013-тӥ арозь улонысь кошкытозяз ведомствоен кивалтӥз. Я многому чему у него научился в плане спокойствия, терпеливости, взаимоотношений между национальностями. Характеризую чисто как светлого, хорошего человека. И я считаю, что изыскали мы все вместе средства для открытия мемориальной доски. Это абсолютно правильное решение. Мон шуысал, со котьку но вал настоящий удмурт батыр. Малы ке шуоно, удмуртъёслэн котькыӵе но асьмелэн ведь ченгешон но луэ, турпар но куддыръя мылкыд, олокыӵе но мылкыд пазьгиське, а со котьку но шедьтэ вал сыӵе кылъёс, кудӥз ке ваньзэ интыяз пуктыны быгатэ вал. И со туж паймоно, та кемысь пияш, удмурт пияш, пичи гуртысь пияш, Иже вуыса, сыӵе бадӟым интыын ужаса, со вань калыкен шедьтӥз кыл. Мемориал пулэз усьтӥзы Александр Филатов но Владимир Завалинлэн сузэрез Юлия Рудина. Как хочется жить, наслаждаться восходом багряным. Ужрад зэмос буре ваёнлы пӧрмиз. Люкаськемъёс синкылиоссэс ӧз ватэ. Макем со вал лякыт, татчы лыктэмъёслэн котькудӥзлэн сюлэмаз интызэ шедьтӥз. Туж кайгыре Юлия Рудина. Семьяысьтызы вить нылпи пӧлысь Владимир Николаевич нырысетӥез, Юлия со бӧрсьы. Мынам мамаелы 90 арес луоз ни через неделю. Юн, конечно, со переживать каре, горевать каре, вера, мыным кошконо вал ни, малы меда пие вазь кошкиз. Мон солы, мама, верасько: «Мама, тон не переживай. Ӟеч адямиос, шуо, вазьгес кошко, отын вылӥын сое витизы, наверно, но со, думаю, ичи но улӥз, но сюресэз солэн юн умой вал, котькудӥз дышетӥз но, кинэ но обижать ӧз карыл». Ну, конечно, со юн уг окмы. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс».